Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memaparkan tentang khutbah Idul Fitri dan khutbah Idul Adha. Pengertian dari khutbah Idul Fitri merupakan ceramah atau pidato yang dilaksanakan sesudah sholat Idul Fitri 2 rakaat pada tanggal 1 Syawal. Sedangkan khutbah Idul Adha merupakan ceramah atau pidato yang dilaksanakan sesudah sholat Idul Adha 2 rakaat pada tanggal 10 Dzulhijjah. Berikut merupakan tata cara khutbah Idul Fitri dan Idul Adha. Pada khutbah pertama, khatib berdiri bila mampu, kemudian menghadap ke jamaah. Kemudian khatib mengucap salam, melafalkan takbir sebanyak 9 kali, membaca tahmid atau hamdalah, membaca sholawat Nabi, membaca wasiat bittaqwa, menyampaikan nasihat ketakwaan terutama soal penting zakat fitrah Idul Fitri dalam khutbah Idul Fitri, kemudian pentingnya berkurban pada khutbah Idul Adha, kemudian membaca salah satu ayat Al-Quran dan menutup khutbah pertama. Kemudian pada khutbah kedua, khatib membaca takbir sebanyak 7 kali, membaca tahmid atau hamdalah, membaca sholawat Nabi, membaca wasiat bittaqwa, membaca salah satu ayat Al-Quran, membaca doa ampunan untuk umat Islam, doa sabu jagat, menutup khutbah kedua, dan yang terakhir mengucap salam. Berikut merupakan contoh khutbah Idul Fitri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa aswila. La ilaha illallah wahdahu sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishin lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahilladzi waffaqna lil'itmani syahri Ramadan wa a'anana 'ala siyami wal qiyami wa ja'alana khaira ummatin ukhrijat linnas. Nahmaduhu 'ala taufiqihi wa hidayatihi wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khatamun nabiyyin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin amma ba'd faya ibadallah أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وأحثكم على طاعة لعلكم ترحمون. Allahu akbar walillahil hamd. Dengan bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas karunia dan rahmat yang telah diberikan menyambut kedatangan hari yang agung, hari raya Idul Fitri, hari raya kemuliaan dan kesucian. Bulan Ramadan sebagai bulan yang mulia telah pergi. Mari bertakbir mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dan menyucikannya dengan bertasbih, menyucikan dari segala sesuatu yang tidak sesuai. Hari Raya Idul Fitri dinantikan kehadirannya oleh setiap insan yang beriman. Artinya manusia kembali kepada fitrah, yaitu kemurnian dan kesucian. Kembali kepada kemurnian dan kesucian juga bermakna kembali kepada suasana yang bersih, terlepas dari dosa serta kesalahan. Setiap orang yang melaksanakan puasa Ramadan sesuai petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah akan terlepas dosa dan kesalahannya sehingga menjadi suci kembali. Kesucian yang diperoleh sebaiknya dilanjutkan hingga bulan-bulan berikutnya dengan cara meningkatkan iman dan takwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Melalui surat Al-Baqarah ayat 185, Allah SWT telah berfirman,
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون, yang artinya beberapa hari yang telah ditentukan itu ialah bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia, dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeda antara yang hak dan yang batil. Puasa Ramadan yang sudah dijalani membentuk setiap umat Islam agar memiliki kemampuan untuk mengendalikan hawa nafsu dan dapat meningkatkan kesucian rohani. Ibadah tersebut dapat meningkatkan iman dan takwa kepada Allah SWT. Iman dan takwa dibuktikan dengan berpegang teguh kepada petunjuk, melaksanakan segala perintah dan meninggalkan segala larangannya. Pembentukan jati diri selama proses ibadah puasa merupakan aktivitas yang sangat penting dalam kehidupan seorang mukmin, karena dengan jati diri itulah kita akan bersikap istiqomah dalam menjalani ajaran agama. Dengan kembali kepada fitrah, manusia mencapai kehidupan dan kesuksesan lahir batin yang selalu dinantikan. Semoga umat muslim selalu dapat mengikuti petunjuk Allah dan memperoleh rahmatnya. Amin. Ibadallah, أوصيكم ونفسي بتقوى الله في هذا العيد السعيد وأحثكم على طاعته فمن أطاعه فهو سعيد ومن أعرض وتولى عنه فهو في الضلال البعيد أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Setelah khutbah pertama selesai, kemudian khatib duduk sebentar, kemudian melanjutkan khutbah kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. La ilaha illa huwa ar-Rahmanir Rahim. أرسل رسوله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين وعن جميع الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قدير مجيب الدعوات. اللهم أصلح الرعية واجعل إندونيسيا وديار المسلمين آمين رخية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله, أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن وجانبوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Kemudian berikut merupakan contoh khutbah Idul Adha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Allah Subhanahu wa taala berfirman,
Sesungguhnya kami telah memberi nikmat yang banyak untukmu Muhammad, maka dirikanlah sholat karena Tuhanmu dan berkurbanlah. Sesungguhnya orang yang membencimu adalah orang yang terputus dari rahmat Allah. Hadirin jamaah sholat id yang mulia, tujuan utama kurban adalah agar lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan apapun, baik ketika senang atau susah, ketika dalam kelapangan atau kesempitan, kita tetap wajib berusaha taqarrub atau mendekatkan diri kepada Allah. Walaupun dalam kondisi PPKM yang sedang berlangsung, kita harus terus meningkatkan kesabaran dan ketakwaan. Kesabaran dan ketakwaan merupakan modal utama bagi kita dalam menghadapi cobaan ini, serta bertakwa yaitu istiqomah melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi larangannya. Allah telah berjanji bahwa siapapun yang benar-benar bertakwa akan diberi solusi atau jalan keluar dari segala kesusahan dan problematika kehidupan, termasuk dari wabah virus corona ini. Kesabaran perlu ditingkatkan sebab ujian akan berbuah kemuliaan jika disertai dengan kesabaran. Hadirin jemaah sholat id yang mulia. Zaid bin Arqam meriwayatkan sebuah hadis. Qala ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma hadhihi al-adahi qala sunnatan abikum Ibrahim qalu fama lana fiha ya Rasulullah qala bikulli sya'aratin hasanatun qalu fas-sawfu ya Rasulullah qala bikulli sya'aratin minas sawfi hasanah. Para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, apakah yang dinamakan kurban?" Rasulullah menjawab, "Kurban adalah melaksanakan sunnah Nabi Ibrahim." Sahabat bertanya lagi, "Bagi kami semua kebaikan apa yang akan diperoleh jika melaksanakan sunat Nabi Ibrahim tersebut?" Nabi menjawab, "Setiap lembar bulu hewan yang dikurbankan itu mengandung kebaikan." Sahabat bertanya lagi, "Bagaimana dalam syuf atau bulu domba yang tebal?" Wahai Rasulullah, Nabi menjawab, setiap bulu dari syuf juga mengandung kebaikan. Semoga segala ibadah kita diterima di sisi Allah SWT, terutama yang pada tahun ini dapat melaksanakan kurban. Semoga lebih bisa taqarrub ilallah dan lebih peka terhadap sesama. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Innallaha ghafurur rahim. Kemudian khutbah kedua. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa aswila. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. فيا أيها الناس اتقوا الله قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل وسوء الفتنة والمحن ما ظهر منها وما بطن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.